Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 30 Disemba 2021. Kwangotitsalira tsiku limodzi chabe kuti tifike mchaka chatsopano, chaka cha 2022. Lero pa 30 Disemba 2021 tidzalingalira pa mawu a Mulungu amene apezeka pa Exodo chapter number 2, ndime yoyamba mpaka na ndime ya namba 10. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, kubadwa kwa Mose, verse 1: ndipo munthu wina wa fuko la Levi anakwatira mkazi wa fuko lomwelo. Mkaziyo anatenga pathupi ndipo anabereka mwana wamwamuna. Ataona kuti mwanayo anali wokongola, anamubisa kwa miyezi 3. Koma mwanayo atafika pa msinkhu woti sangathenso kubisidwa, amayi wake anatenga kadengu kopangidwa ndi bango nakamata nthula. Kenaka anayika mwanayo mmenemo ndi kukamuyika pa mabango mu mtsinje wa Nailo. Mlongo wake wa mwanayo anayima pataliko kuti aone chimene chidzamuchitikira mwanayo. Mwana wa mkazi wa Farao anapita ku mtsinje wa Nailo kukasamba, ndipo adzakazi wake ankayenda m'mbali mwa mtsinjewo. Tsono mwana wa Farao uja anaona kadenguko pakati pa mabango ndipo anatuma mdzakazi wake kuti akakatenge. Iye atavundukula, anaona mwana wamwamuna akungolira. Iye anamva naye chisoni mwana uja nati, ameneyu ndi mmodzi mwa ana a Chiheberi. Kenaka mlongo wake wa mwanayo anafunsa mwana wa Farao kuti, ndingapite kukakupezerani mmodzi mwa amayi a Chiheberi kuti azikakulererani mwanayu? Iye anayankha kuti, inde, pita. Ndipo mtsikanayo anapita nakayitana amayi a mwanayo. Mwana wa Farao anati, tengani mwanayu mukandilerere, ndidzakulipirani. Mayiyo anatenga mwanayo kukamulera. Mwanayo atakula anakamupereka kwa mwana wa Farao ndipo anakhala mwana wake. Iye anamutcha dzina lake Mose, popeza anati, ndinamuvula m'madzi. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa tidzalingalira pamutu onena kuti, nchifukwa chiyani inuyo mwasungidwa chotere? Lero lino ndi pa 30 December, kuyambira pa 1 January 2021 kufika na lero pa 30 December, mukumva uthenga uwu, mwasungidwa ndi Ambuye. Mkatikati mwa ndime munali COVID-19 owopsa kwambiri, wasesa anthu ochuluka, munali ngozi, matenda ambiri. Funso nkumati, ndi chifukwa chiyani tsono inuyo pakatikati pa zoopsa zotere mwasungidwabe ndi kuyankhula pano muli ndi moyo? Panali zovuta inde, koma mpaka mwafika lero muli ndi moyo, zatheka bwanji? Mwadutsa mziyangoyango zambiri, enanso simukumvetsa kuti mukukhala yanji ndi moyo pofika pano. Yehova wakufikitsani pano, zatheka bwanji? Panali anthu odziwika, anthu ooneka aphindu kwambiri mwina kuposa inu ndi ine, komano adatsogola inu ndi ine tikadali ndi moyo. Nchifukwa chiyani? Zikuthekelanji zimene zizi? Funso nkumati, muli ndi phindu lanji kwenikweni pamaso pa Mulungu kuti akusungeni chotere? Nchiyani chikunkopa Mulunguyo kuti mwa anthu ofunika kukhala ndi moyo ku dziko kuno nkumayikaponso inu kuti mukhalepo? Mutadziyang'ana mmene mmakhalira, nchiyani chikunkopa Ambuye kuti moyo wanu ukhoza kukhalabe ndi moyo ku dziko kuno? Mafunso amenewa ndi ofunika inu ndine lero pa 30 December tiyalingalire mozama, chifukwa ena akuganiza ngati kuti ali nkuthekera kwawo kuti akhoza kufika poterepa. Ayi okondedwa, kalipolipo ndithu kamene Mulungu akuyang'ana pa moyo wanu. Ngati simukazindikira, pali ngozi. Panafunika china chake lero lino tichilingalire mozama pamene tikuoloka kupita mchaka china, ngati Ambuye angatilole kutero. Okondedwa, kalipo kamene Ambuye akukusungirani ndi moyobe mpaka na lero. Fufuzani ndi kuzindikira kuti nchiyani kwenikweni chimene Mulungu akufuna kuti moyo wanu uonetsere ku dziko lino lapansi. Ameni. Ndi udindo wa inu ndine tidatha kudzifunsa mafunso amenewa kuti tizindikire kuti kalipo ndithu kena kamene Yehova akufuna katachitika ndi moyo wathu, ndipo ife tinafuna titafufuza ndi kudziwa ndi kumakhala monga mwa cholingacho. Ameni. Chifukwa dziwana, abale wanga, chilipo ndithu china chake chimene Mulungu akufuna chitaonekera. Mulungu akufuna kuti moyo wanu uonetsere china chake ndithu ku dziko lapansi lino. Ndi chifukwa chake wasankha ena adzipita, inu ndine nkukhalabe ndi moyo ku dziko lino lapansi. Aleluya. Okondedwa, ndimane ndikambe nanu lero lino, mutawuyang'ana moyo wanu kuyambira pa 1 January, mmene mwakhalira, zimene mwakumana nazo, zabwino ngakhalenso zovuta, Mulungu akadapanda kuti anali thandizo lanu, simukadafika lero. Okondedwa, tafika lero, tafika pano chifukwa cha mphamvu ya Mulungu. Inuyo panokha, abale wanga, ndinu chozizwa. Mwapanga survive ku COVID-19. Mwina nkutheka chuma chanu sichochulukayi, koma ambiri achuma Yehova adavomera kuti akhoza kutsogola, koma inu ndine azochepa ndikukhalabe ndi moyo ku dziko kuno. Mudafika podwala, nkutheka pakayakaya inunso mudayamba kuluza hope, lero lino muli ndi moyo. Munakhumudwitsidwa zambiri, zakupwetekani, mabizinesi mwinapena sadayende bwinobwino, koma inuyo mulibe ndi moyo pano. Ndi chifukwa chiyani izi kufika potere? Mukudziwa chani, abale wanga? Mu nthawi zambiri anthu ife timati tikabona ndi vuto mpamene timagundika nkumadzifunsa, "Why me, Lord? Ine kuti ndipeze vuto limeneli?" Koma bwanji simudzifunsa konso kuti, "Why me, Lord, kuti ndikhoza kupezeka ndi moyo mpaka pano? Why me, Lord, kuti ine ndikhoza kukhala ndi zimene ndili nazo pakatikati pa nyengo zovuta?" Anthu ambiri akonda kuyankhula mawu pa ground sipali bwino, ali zazimanga zimene zikukomera zambiri zovuta mdziko muno zotipanikiza, koma moyo wanu kusungidwabe. Osadzifunsa bwanji kuti, "Why me, Lord?" Kondedwa, mawa wa lero ndimafuna bwanji mutadzifunsa funso limeneli lakuti, "Why me, Lord?" Osati ife timapanikizika iyayi, koma chifukwa mukudabwa ndi zimene zakuchitikirani, mukudabwa kuti mwafika bwanji pa msinkhu umenewo, mwafika bwanji pa 30 December 2021, mwaoloka bwanji. Lero lino ndili uthenga ndinu. Mulungu ali ndi cholinga ndi moyo wanu. Mwina wena saonamo phindu moyo mwanu, mwina wena adafika pokunyozani, mwina wena adathitsa chibwezi ndi inu, adathitsa banja ndi inuyo, mwina wena adakutengani ngati ndinu munthu wopanda pake, adakuyikani ku blacklist. Koma ndimati ndikuwuzeni mawa wa lero, muli ndi phindu pamaso pa Mulungu, chifukwa mudakati munalibe phindu akadakuchitani zimene adakadziwa. Koma ngati wakwanitsabe kukusamalirani, wakwanitsabe kukusungani, wakwanitsabe kukuchiritsani, ndipo adakakusunga mbeni m'manja mwake, inuyo muli ndi phindu. Chilipo china chake chimene Mulungu akuti, "Mwana wangayi asanafe aonetsere ichi, asanafe akumane ndi ichi, asanabwere kuno mwana wangayi izi zimchitikire." Zilipo zimenezi. Mulungu ali ndi mapulani abwino kwambiri pa moyo wanu, mapulani opambana amene adzakupatsani phwete tsiku lina, amene adzakupangitsani kuti muone ulemerero wake. Ndimati ndikambe nanu, mwina wena adakuyikani malire namanena kuti mwatha. Ndili ndi uthenga kwa inu mawa wa lero, ziliko zina zambiri zimene Mulungu adzakuchitani. Mwina nkutheka 2022 wanyamula mavumbulutso ozama a moyo wanu, wanyamula zokoma za moyo wanu, wanyamula mbiri ya moyo wanu, wanyamula kusinthika. Nchifukwa mwina kumwamba kwakulolani mukhale ndi moyo kuti mukumana ndi zimene akukonzerani. Wina sanganame, mchakachi sichidalowe. Zimene zatenga chakachi zili mdzanja la Mulungu. Nawo ngati Mulungu wina amene wazisunga za mu 2022, ndipo Mulungu yemweyo akukusungani ndi moyo, kodi angakusungani ndi moyo kuti akupwetekeni? Ayi, akukusungani ndi moyo kuti muonenso zina zimene kale kudalibe. Ndi Mulungu wabwino. Ameni. Ine ndimati, okondedwa, bwanji mutadzigugula pachifuwa nunena mawu, "Ambuye, ndine yani pamaso panu kuti mukhoza kundisungabe ndi moyo?" Tsono funso nkumati, moti Mulungu uyu angamakusungani ndi moyo kuti muzikhala muchimo, kuti muzimenya akazi anu, kuti muziba ndalama zaboma, kapena kuononga mabizinesi anthu ena, kuti muzitukwana ndeti ena? Kodi Mulungu angamakusungani ndi moyo kuti mukhale chipweteko kwa anthu ena? Si choncho ayi. Chilipo chokoma chimene Mulungu wathu wakusunga ndi moyo. Ameni. Mawu a Mulungu amati awerengawa, ana a Israeli akuzunzika kwa Igupto. And Farao akunena kuti ana onse amuna aphedwe. Tikadawerenga pa Exodus chapter number 1 verse number 22, akuti pamenepo Farao analamulira anthu ake onse kuti, "Mwana wamwamuna aliyense akabadwa mukamuponye mu mtsinje wa Nailo, koma wamkazi mulekeni akhale ndi moyo." Nyengo imene mfumu ikunena mwana wina aliyense wa ana a Israeli akangoti wabadwa, iphani ameneyo. Nyengo yopweteka, nyengo yowawa. Ndipo ndimati ndikuwuzeni, lamulo limene lili lidapangitsa kuti ana ambiri aphedwe, ndipo adafadi. Koma nthawi imeneyoyo ndi nthawi imeneno wina amakwatira, wina adabereka mwana, mwana wake wobadwayo nkukhala Mose. Munyengo imene panali zopweteka, and nyengo imeneyi panalibenso chifukwa chokwatirira, panalibenso chifukwa choti munthu ukhoza kukhalanso ndi mwana, koma wina wa mfuko la Levi akukwatira ndipo akubereka mwana. Mwanayo akumubisa kwa miyezi 3. Okondedwa, khanda kulibisa kwa miyezi 3, mwana wakenso wamamuna kumubisa kwa miyezi 3, padali chisomo chachikulu. Kenako zeru zina nkubwera ndikukoza kadengu kabango, mwana ndikamuyika kumadzi. Ine ndimadzifunsa, amaganiza kuti mwanayi apanga survive bwanji? Adakhulupirira Mulungu amene kumeneko. Tsono ndi kumene Mulungu akulumikiza kunena kuti mwana wa mkazi wa Farao amakasamba kumeneko, ndikukakumanizana nako kamwana kaja ndikukamvera chisoni. Baibulo likuti adadziwa kuti ameneyu ndi mmodzi mwa ana a Aheberi, adadziwa. Komabe adamutenga mwanayo kukhala wake, moti Mose adakakulira m'banja la chifumu la Farao. Padali zifukwa zimene Mulungu adalolera kuti Mose mnyengo yovutayo abadwe. Padali zifukwa zimene Mulungu adalolera kuti Mose akakumana ndi mwana wa Farao. Padali zifukwa zimene Mulungu adavomerera kuti Mose akaleredwe mnyumba ya Farao. Padali chifukwa, padali chifukwa ndithu. Ndimafuna ndikambe nanu, okondedwa, mmawa wa lero kuti mmoyo wanu wina uliwonse, mnyengo zanu zonse mukudutsamo, pali chifukwa amene pali chifukwa. Ngati simuzama ndi kulingalira mozama zimene mukumana nazo, chifukwacho simuchidziwa. Koma ndimati challenge mmawa wa lero, pakena kalikonse kamene mukudutsamo, Ambuye wavomereza. Inde, zina zipwetekako, pena mulira misozi zoona, koma pali chifukwa ndithu chokoma cha mdzanja la Mulungu. Mulungu ananena kuti ana enawo aphedwa zoona, koma Mose safa, chifukwa ameneyi ndili naye ntchito. Pali chifukwa ndithu, ndimusunga, ndikamulera mnyumba ya Farao yeniyeniyo. Uyo akunena kuti ana amuna tiphe, ameneyo ndi amene azikadyetsa ndi kusamala Mose wangayi, chifukwa ine ndili ndi cholinga ndi Mose wangayi. Okondedwa, mawu omwewo ndi amene Mulungu akukamba pa moyo wanu, kuti Mulunguyo ali ndi cholinga ndi moyo wanu. Ena akhoza kukudani, ena akhoza kunyozani, koma Mulungu akuti mwana wanga uyu asungikabe ku dziko lapansi. Okondedwa, sitisungidwa ku dziko lapansi mu zokoma zokhazokha ayi. Ngakhalenso iwo otida ndi otinyoza akhoza kumathandizira Ambuye kutisamalira, chifukwa ife ndife cholinga cha Mulungu chokhala ku dziko lapansi. Mutaona moyo wanu motero, Mulungu ali ndi cholinga ndi moyo wanu, pali chifukwa. "Abusa, simukudziwa, mu 2021 banja langa latha, ndakumana zambiri zopweteka." Pali chifukwa. Analola Yehova kuti zambiri zikuchitikireni, koma moyo wanu usawonongeke, chifukwa moyo wanu wanawo chifukwa. Umboni udzaphulike mwa inu, udzapangitsa wanthu kuganiza ngati mukunama kapena mukuwonjezera, chifukwa muli ndi Mulungu wopambana. Anavomereza, inde, katundu awonongeke, anavomereza bizinesi ikhale ngati yavuta, anavomereza zinthu zichitike, koma Yehova wakwanitsabe kuchinjiriza ndi kusunga moyo wanu, chifukwa umene ndiye kapitolo imene akhoza kuonetsanso zabwino ndi zamphamvu ku dziko lapansi, zimene wena adzalemekeza Mulungu chifukwa cha moyo wanu. Ndili ndi uthenga mawa lero kunena kuti popeza Mbuye wakusungani monga adasungira Mose, ndiye kuti kutsogoloku kuli umboni wodabwitsa, kuli zoopsa zodabwitsa, kuli zazikulu zodabwitsa, zimene tsiku lina lidzakhala pansi ndi kuseka ndi kunena mawu, "Akadapanda Yehova kukhala thandizo lathu, ndithu china chake choopsa chikadatichitikira." Koma Koma Mulungu wakhala thandizo. Ameni. Ndimene ndikamena, okondedwa, musade nkhawa. Ndakulukutika ine mchakachi, ndaona zambiri mchakachi, ndapwerekedwa mchakachi, monga kudali kwa Mose, wabisidwa kwa miyezi 3, akubisidwa, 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 mpaka na kamwana kabwinobwino kosalakwa konse ukakhala mkadengu, ukabisidwa ku madzi, zonga ngati zopweteka. Koma that was the process yakusungidwa kuti cholinga cha Mbuye, cha mphamvu cha Mulungu chidzaonekebe. Ameni. Taonani kuona kwa Mbuye, nthawi itakwana akuvulidwa, kubisidwa konse kukutha, chifukwa atavulidwa Mose adavulidwa ndi ulamuliro wa mwana wa Farao. Mulungu akupereka nzeru mwa mlongo wake, katenge mayi wake ndikukamuuza mayi wake obereka kuti mwana iwe, mayiwe, undilelere mwana amene ndidzamufuna. Zobisa zija zatha. Amaona ana ena akuphedwa, koma asilikali akafika pa Mose kuti, "Hey, tipatse mwana," kuti, "Mwanayi si wanga, tsono ndikungogwira ntchito yolera mwanayi, ndi mwana wa Farao." Amamuleka mwana yemweyo mnyumba yomweyo, amabisidwa, koma chifukwa cha ulamuliro umene wabwera tsopano, umene Mulungu wampanga mwanayi attach ku ulamuliro wa mwana wamkazi wa Farao, akukhala ndi ufulu. Amakaseka Mose kazikwawo apo, asilikali kubwera, "Hey, mwanayi bwanji iphe?" Akuti, "Eh, eh, eh, mupalamula, ndi mwana wa mwana wa Farao, kafunseni muzipeza, ine ndikungogwira ntchito chabe yongolera." Nkhani mathera pomwepo. Adasungidwa Mose ndi ufulu wonse chifukwa Mulungu anampanga attach kwa mwana wa Farao asungidwe. Chifukwa chiyani? Mzonsezi Mulungu ali ndi cholinga ndi moyo wa Mose. Okondedwa, Mulungu adzasunga moyo wa phindu mdzanja lake. Mukadati ndinopanda phindu, akadangolenga mwala. Koma ngati muli ndi moyo, Yehova wakusungani. Ndimati ndikuwuzeni mawu alero, musavutike kulingalira kuti popeza awa adandichita chipongwe mchakachi, popeza awa adandikhumudwitsa mchakachi, popeza awa sadakambe ndikuonamo zabwino mwa ine, that means Mulungu sakundiona choncho. Ayi, mmene Yehova akukuonerani si mmene anthu akukuonerani. Musayime pa minyozo imene mwakhala mukulandira, ayi. Imani pa cholinga chimene Mulungu akusungirani ndi moyo. Chimenecho nchimene chidzavumbulutsa zambiri zodabwitsa zimene Ambuye adzaonetsa dziko lapansi, ndipo dziko lapansi lidzadabwa tsiku lina. Nkhani ya moyo wanu sidathe. Ameni. Ndafuna mudziwuze lero lino pa 30 December 2021 kuti nkhani ya moyo wanga sidathe. Popeza moyo wanga uli mdzanja la Mulungu, nkhani ya moyo wanga sidathe. Ameni. Mmene Mose amabisidwa for 3 months, nkhani ya moyo wake idali sadathe. Pamene zimaoneka ngati zavuta, sangathe kumubisa, akumnyamula Mose kumuyika kadengu ka bango, ukamuyika pakatikati pa bango kumadzi, nkhani ya moyo wa Mose idali sadathe. Tamvani, Mose akulumikizika ndi mwana wa Farao, nkhani ya moyo wake sidathe. Mose akukalowa mnyumba ya Farao nkumadya za mnyumba ya Farao, nkhani ya moyo wake sidathe. Tikadawerenga kumapeto kwake, Mose akuthawa kwa Igupto, nkhani ya moyo wake sidathe. Akukapezeka mchipululu, nkhani ya moyo wake sidathe. Akukumana ndi Mulungu, nkhani ya moyo wake sidathe. Akupitanso kwa Igupto, nkhani ya moyo wake sidathe. Akukatulutsa ana a Israeli ndi miliri yoopsa, nkhani ya moyo wake sidathe. Akudutsa ana a Israeli mchipululu ndipo zazikulu za Ambuye zidaonekera, nkhani ya moyo wake sidathe. Kufikana wamaliza, atayimira ndikuona kumbuyo, amadzafikanso pamenepa: ndidabadwa bwanji? Ndidakula bwanji? Ndidayenda bwanji? I think cholinga cha Ambuye chakundisunga ndi moyo ndikudzagwira ntchito imeneyi. Amen. You are still in the process. Muzonse mukukumana nazo, Yehova akudziwa ndipo Yehova akuona, koma akusunga moyo wanu, akusunga moyo wanu, wasunga moyo wanu, wathandiza moyo wanu, ali ndi cholinga ndi moyo wanu Ambuyeyi. Ameni. Mudziuze, "Yehova ali ndi cholinga ndi moyo wanga. Zilibe kanthu ndili kuno kumudzi, banja langa lidatha, zilibe kanthu ntchito yanga idatha, zilibe kanthu moyo wanga sukuyendanso monga mayendera, zilibe kanthu ndidalonjezedwa ndikwatiwa koma Disemba ndiyu sindakwatiwe, ndimafuna nditapeza banja sidatheke, ndikufunafuna ntchito mpakana pano sidatheke, koma sikuti ndinopanda ntchito ya chilipo chimene Yehova akukusunga ndi moyo." Tsiku lina umboni wako udzalimbikitsa mayiko ambiri, udzalimbikitsa. Waphunzitsa mazana mazana a anthu. Ukamadzayankhula tsiku la pakati pa gulu, adzaona ngati ukunama, chifukwa chimene Yehova wakukonzera moyo wako nchachikulu. Tayendabe ndi Mulungu. Mulungu akukusunga ndi moyo pa cholinga chake. Ameni. Langizo langa kwa inu tsopano, chinsinsi chimene Mose adachita ndi ichi: atazindikira kuti Ambuye adamusunga ndi moyo chifukwa chakuti ali naye ntchito, adagonjera ku ntchitoyo. Amene tawerengawa ndi mabadwidwe chabe a Mose, kungoonetsera kuti cholinga chimene Mulungu anali nacho pa Mose idali chachikulu. That's why adamusunga. Koma Mose atafika pozindikira kuti ineyo ndasungidwa mosemu pa zifukwa zanga, adalola Mulungu kuti ndikulire m'banja la Farao, ndidziwe kodi njira zawo nzotani. Adalola Mulungu ndiphunzire, chifukwa amadziwa kuti Moseyo ndi amene azikalembalemba zina zife timawerenga lero ngati mawu a Mulungu. Adampanga train pakana kalikonse kaganizidwe, kachidwi ka zinthu, chifukwa naye ntchito. Atazindikira kuti Mulungu ali nawo cholinga moyo wanga, ndipo cholinga chake nkuti ine ndimtumikira iye, adagonjera. Kondedwa, ndimati ndikambe nanu, chinsinsi chimene mukhoza kukhala nacho pamene mukulowa mchaka china ndikuti mugonjere ku cholinga cha Mbuye. Mulungu sakukusunga ndi moyo kuti mukhale mahule, ayi. Mulungu sakusunga ndi moyo kuti mudziba, ayi. Mulungu sakusunga ndi moyo kuti inuyo mudzingokwatirakwatira, ayi. Mulungu sakukusunga ndi moyo kuti mudzingotaya mimba, ayi. Mulungu sakukusungani ndi moyo kuti mudzimwa mowa, mudzimwa kachasu, musute fodya, aa. Pali chachikulu kwambiri choonetsera ulemerero wake chimene wayikiza. Musasemphane ndi chimenechi. Mwaichi gonjerani ku mawu a Mulungu. Dziperekeni, dziperekeni. Zazikulu za Mbuye zionekera mwa inu mukadzipereka. Tingoyerekeza, adakati Mose wabadwa motere, wasungidwa motere, waleredwa motere monga tawerengera, ndiye asemphane ndi chimene Ambuye adamuyikira. Kodi Mose akadakhalanso chionetsero cha phindu pamaso pa Mulungu? Ayi. Inunso abale wanga, ngati simukhala monga mmene Yehova akusungirani, musemphana ndi zazikulu, musemphana ndi zokoma, musemphana ndi zabwino, musemphana ndi dzimaumboni zokhathamira zimene Yehova akusungirani. Gonjerani Mulungu, khalani born again wa serious. Mverani mawu a Mulungu, werengani mawu a Mulungu daily, pempherani daily, phunzirani mawu a Mulungu daily, khalani chimene Mulungu akufuna. Mvereni Ambuyeyi, ndipo munyengo yake, munyengo yake tidzakamba za inu kuti Yehova tamuona kukhala thandizo moyo wa awa, Yehova tamuona akulimbikitsa moyo wathu kudzera mmoyo wa awa. Sidathe. Gonjerani. Ameni. Musayimenso pa zovuta zanu, aa. You are still in the process. Musangokhumata, ayi. Inde abusa, sachitika zambiri moyo mwanga, ndamlakwiralakwira Mbuyeyi. Inde, lapa. Ngati wapeza kuti walakwa, ingolapa ndikupanga chigezo: sindidzachitanso umve uwu, Ambuye. Kuyamba kwa lero ndigonjera inu. Ndipati ndikuwuzeni, simuona zikuluzikulu za Mbuye mukapanda kugonjera Mbuye. Sizitheka. Wakusungani zoona, wakulelani zoona, wakupulumutsani zoona, koma ngati simugonjera chimene Mulungu akufuna, simuona zonse zodabwitsa zimene adakuyikirani. Mati kudandaulireni, mukumva kwambiri anthu anena mawu 2022 abwera nzokoma izi, abwera ndi izi, pakhala ma adjective akuluakulu opanga declare za 2022. Ndipo ndikuwuzeni, mukhoza opanga declare zonsezo, koma ngati simugonjera kumwamba, simukumana nazo. Mulungu amachita ndi iwo amene akuyita dzina lake. Mukudziwa chani? Chaka ichi cha 2021, kuti tichifotokoze, ambiri afotokoza zoyipa ndi zowawa, koma ena akukamba zabwino. Agula galimoto 2021, amanga nyumba 2021, alandira promotion 2021. Sikuti bwakhaluli pali dziko pali zopweteka, it means ndi general, zili kwa aliyense, ayi. Aliyense amakhala mkakekakekake kanthu kochitikira moyo wake. Ndipati kapenanu ngakhale zinthu zikuoneka kuti zili mu mdima, zikuvuta, koma popeza Yehova ndiye m'busa wanu, simudzasowa kena kalikonse. Gonjerani Mulungu, yendani ndi Mulungu. Chimene ndingakulimbikitse ndichi: ndilibe adjective yokupatsani ya 2022, ayi, chifukwa sizingangochita automatic pa wina aliyense ngochimwa yemwe, aa. Koma ngati mugonjera Ambuye Yehovayi monga mawu ake, sadzakusiyani, adzakusungani. Ndibwerezenso mawu amenewa: ngati mugonjera Mulungu ndikuyenda ndi kumakhala monga mwa cholinga cha Ambuye, sadzakusiyani. Ngakhale nthawi za mungadutse pa moto, moto sudzakutenthani. Ngakhale mungadutse m'madzi ozama, malemba akuti madzi amene sadzakukololani. Mudzasungidwa ndi Ambuye, mudzasungidwa, ndipo zazikulu, zokoma ndi zakuyanja zidzakutsatani. Siziliranso kuti mupite kwa uja akanenere. Ayi, khalani pamaso pa Ambuye. Adakulenganiyo adaona kale phindu mwa inu, adakulenganiyo ali zolinga zake kale pa inu. Koma chatsala nchakuti, kodi mukhala monga mwa cholinga chake? 1, kodi muzindikira kuti mukusungidwa ndi iyeyo? Namba 2, kodi mugonjera ku cholinga chakecho? Ziwiri izi, kuzindikira ndi kugonjera, ndi zimene zikupangeni kukhala umboni. Ndikozonenera zambiri lero, chaka chimene ndikuchiona chili motere, chili motere, zikozo kachitikira ena amene angagonjere, koma amene sangagonjere sizitheka, sizitheka. Ambuye adakulengani kale, Ambuye wakusungani kale, akukusungirani pa zokoma zimene mukumana nazo mukaleka tchimo, mukasiya zachabe ndi kugonjera ndi kukhala serious kwambiri ndi iyeyo. Bwanji mchakachi chikhale chaka chimene muwerenge Baibulo cover to cover? Bwanji chakachi chikhale choti muzipemphera? Ngati mwapemphera pang'ono, izikhala 1 hour. Bwanji muchakachi mukhale munthu amene mukhoza kutumikira mwamphamvu? Musamale okalamba, musamale amasiye, mupange sponsor mautumiki. Bwanji muchakachi musamale azitumiki a Mulungu apite kutali akafalitsa uthenga wabwino? Bwanji mujoine utumiki ndi kumatumikira Ambuye? Mukakhala monga mwa cholinga cha Ambuye, zazikulu za Ambuye zakuonekerani. Mose, pakudziwa kuti adabwera motere, pakuzindikira kuti Mulungu anaye cholinga, adagonjera ku cholingacho, ndipo zozizwa kawiri kawiri zidaonekera kudzera mwa Mose, zazikulu ndi zopambana. Baibulo limati amafika pocheza ndi Ambuye ngati munthu acheza ndi mnzake, mpaka nofika pofunsa kuti, "Ambuye, bwanji, bwanji ndikuoneni nkhope yanu?" Mulungu nkukana kuti asungaone nkhope yake kukhala ndi moyo, komabe ndikuonetsa msana chabe. Akukambira ndi Ambuye chifukwa adagonjera kwa Ambuyeyo. Panali ubale waukulu ndi Mulungu. That's why zazikulu za Ambuye zidaonekera mwa iye. Inunso adakulengani, adakupulumutsani, adakuthandizani, akukulelani, akukusamalirani. Inde, mukumanako ndi zambiri zopsinja, koma Yehova akuthandizani. Koma chimene akufuna Ambuye nkuti mukhale monga mmene afunira. Mudziwe, sikuti sitikumana ndi zovuta kutsogoloko, ayi. Malemba anenetsa masautso a olungama achuluka, koma Mulungu awalanditsa mzonsezo. Tili ndi Mulungu amene tidakumana nchovuta bwanji adzatilanditsa. Musade nkhawa, musapite 2022 ndi mantha. Pitani ndi chiyembekezo, mutadziwa ndidasungidwa ndi cholinga, ndikusungidwa ndi cholinga, ndisamalidwa ndi cholinga cha Mbuye. Koma udindo wanga, ndazindikira zimenezi ndipo ndigonjera ku chifuniro cha Mulungu. Zimenezi zikusungani. Mawa wabwino. Ambuye akudalitseni pamene mulingaliranso za mawu amenewa. Kuwala kwa nkhope ya Mulungu, kulumikizika ku Mzimu wake Woyera kukhale pa inu. Amen.